evening. Aji bi kali la phone la topic etu loina ahina ase. Aro apni khan video phone malik osor tak share kurina pohonchai dia apni khan thanks, apni khan khushi pai ase. Phone toh phone kura karne moi phone pick kurise, phone pick kurina moi khan log kurise, log kurina phone toh apni khan phone la malik paise ne pa nai na bhabna kuri thaki kene etu la etu tani ase. Phone malik toh log pai jaise koina tai la hath te phone toh hand over kuri dise. Aro etu bi dusra manu nohoi, etu moikhan Naga manu etu thakise. Koina phone toh tai la hath te hand over kuri dise koina. Aro moi apni khan, tai la phone toh Samsung company thakise. Aro phone moi screen te bi dikhai dibo aro sabi te bi light jaise, tinba wala light tina ase. Aro phone bi tai la hath te etia koina di dise koina etu la koise. Aro morom para apni khan moi la channel kiman jon sai na ase, like aro subscribe na pahoribi. Aro bi etia bi moi etia video toh lobo koshish kurise hoile bi video toh lobo para nai. Aro etia hoile bi etia light jaise, etia kina ase, etia bi light jaise, light jai jai karne video toh khanda lobo para nai. Video toh kile loa nai bhabna nakuribi, hoile bi moi short clip video ekta loina ase, etu moi apni khan screen te dikhai dibo. Aro moi next video te log kuribo, eneka bhal bhal kotha bi ahi thakibo. Apni khan bi morom para like aro subscribe kurina paribo. Aro repeat to koise, moi apni khan support lagise de. Thank you. Moi tate paise na, to manu lote rakhi dibo koile bi kunba ke na lole pare na. Etu. Moi to Kot pra paise apni? Etu kiba te highway rasta te kini ni pai. Moi YouTube te upload kuri dise. Kone group group te pura forward kuri dise. Aiya, hoile bi apni khan bishi bhal manu ase ho, apni khan la hath pra aha pra hi ase nohole to. Apni tate ekta kotha ki logole moi phone to paise na. Manu to moi loise, kiba hoise, bhabna kor, moi video loi. Ai, eku nohoi, eku nohoi. Then, etia manu to onda moi ke sasti kuru na, moi loise phone na. Ki koi dibi? Apni paise na koi dibi. Aiya, phone paise de, tai khan pra contact kurina na, phone tu pai loise, bishi khushi paise de.